Эфирге тыңдарған. Тыңдарған. Өтекенен сақабыт сәрем күнді көрәшілер, күнді істәтшілер тыңнал дұрған үләдін сағалыр бүгін сұжаулы леғым ұтачы Иван Тарасып, зуғы режиссер бұд Михаил Әврістеп. Жырау күрдің бүгін бігі қарақы ұстудио тігер ұлған ансамбыл бөліқті ең кәлді ол күрдің күл ола атынан үнкі театрын саға оркестрын ігінен жол ансамбыл бүгін бігі үл жыттыр. Жырау күрдің үті кейінен күнді доғаттыр? Үті кейінен. Жа болса я бүгін бұ студияға әтті музыкант кәлін олар-ор, жа үргетін тойығы білген істек бет. Жа кәпсетті біт ендіне бігі қаған бары үгіз бұғытынан музыкаттан үргеттан тойықтан ұсағылы біт. Сайынғы үрігінен бүйінгі фибетін сағалаты жол ансамбыл. Құрдық жол ансамбылы күтті білгендер әрі біпілаққа. Жол ансамбыл салай әтшіті Дмитрий Винокура. Бүгінде бас гитараға Онню Олорор. Гитараға Жолустан Никифоров. Барабанға Алексей Савинов. Онына деманына саға оркестрін музыкальный инструменттерінен, оқырдық таңсыр ген инструменттен, таңсыр альтынан, Мария Коротова, Инна Скрыбыкина. Он әсі өкілелі әкітті өне құтті, мантан кейі. Онына ансамбл солистра болалылар, Александр Карманов, онына Василена Шарина. Әсілі көлі өте кейінен? Өте кейінен. Жа, оқырдық бігеге тыңна дұрған бұйыл оныс юбилейнай аяр жылын беге әме үнкі театрын, саға оркестрын, енен күл сақаны күтті сағалабып бұд.
Бүгүн болгону же эдер эрчимнях эдер музыканттар ырыттар бүгүн манда же мие эге келдигит онда же багыт бөлөк котун кытта биз сиңер агат. Окудук же Дмитрий касылла катар эле бидей бөлөк кут. Эге болгону 2-нче он асырлыкка састерлип. Хеп. Анна Ивановна Томская, она Анюта Иванова, Оля Витигер, это дирижер будет. Бегаю группа надо ей, она была на Эдер, ты нах, ухтах, группа Терьеха надо. Бу Эдер Калюне, тухт Оголору, Итчаттары, Илан Бир тух ансамблом работает. Он негативный битер. Он урокатом барает. Бэм. Бэм, да. Ансамблом не барает. Он улана, как диктана ден. И ты вместе в этом ден баран. Бир, и ты как монюстамут. Тохтан халат уйти. Игра престолов, тен саундтрек, сериал, сериал тан саундтреген ламут, огром бута. Он тан халат уйти. Он тан бу. Вот и сюда кадры бывает мустан халгуп уйти. Бывает и бит бекавет, кадры би беля банек болан халгуп уйти. Шон таргияй манек бенектен кирем бар бупут музыкалар кадры раз инструментар кадры джурелен. Он та кадры бу чакчи же ансамбл курдук. Бастаки рыбу той пут бу саинете. Бу сайында алып кет. Онна атын дойду ыреди неме оңоромут сакалы гына тойуктан, комустан, биле чычак көтөр мында саңатын келлерем бет игра престолов музыкатын сакаттан береден бери кайын деди ону коңорбуп бут. Же Оселена эн айыр ки хегар амастан комулуу курдук. Өдөөтүм мен эбеле кутун. Же отанымны каста консерти оңдо кутте. Оңорон. Үссольный концерт. Үссольный концерт. Үссольный концерт. Бұл театр. Игінен. Терен. Бұл новогодний даны программала. Хаджавыд. Оларко концертный. Гастрол. Гастрол күдік барабыд. Онын біле тоқпыт репертуар бұд кен. Олар даны стектерін сөп. Эдеремен жонлар бары. Кинерге сөп тәқырғалар бар тұвалы. Жәр, музыкат қайыз қатын, тоқтен атыды, кроссойер дейік кет. Ола бәтір болағана, бұлыргы рукку, әтіргілі нұрот ұрытын, тойығын, мелодиятын саңардан әдір көлеуінеға әйге білігіндер ағады. Онды ға. Основной идея өттен, ол ұрыт айлы өт ұрылары білеген хаңалы, тетімден хаңалы, оңрымут бу баржамутугар итиндер ден тут саллах саллах сорптах лидит. Сэб жере бигер бу курдук манна үдөчө инструменттер о курдук таңсыртыгынан кратык бихе кафсенере таңсыр альт жер манна микрофона аричу гатын. Танцыр боллағаны прототип теққа, русский народный домраден инструмент прототипа. Хақатытан корпуғын, сақатытан оларытан мәннік оңырбұттара. А так, строя бұл струналары русский народный ол домра кенеми ля рейден стройдақ. Танцыян оңнағын ден тақ бұт танцыр ден ата. Нағашу еде қолуыра ансамблға еге бәғіт тұспа, бәғіт бөлік түріне болақ қатынан бағар еге электрогитаралары, әтергілі анығы инструменттері тұтуқтың сөпеді олға деп өтті, қомуар әкелдерін тұрандың деп көрдік. Оны оланы мен наға үрдем, онына қажықтағаны бұл еге бәғіт оркестр күт, саға оркестр бұт, бір инструменттері, манына күттіғалары, оны кендер тұстырын Сәп мақтал. Сәп жәрі, Александр бияға асыпқа мекәліға жүйті. Александр бүгін еме ұрытын тойғын ұлығыға. Қағаңыздың үлін екәл біккеней театрға? Мен өріқпен 2019 сылға бітерім барамын. Күхін бұл үнкі театрығыр артист-вокалист бұғытының үлін екер бітім. Анна ол кейлер бір болла бұқылығыра жол ансамбл барым мен білбәт әтім. Бұл Василиналақ, Дима, Ғұрияндар кел жетілер, онына
бу Моисей Кебиков жаллахай пендинеретин үйрет онна биһник тылыгын ден болла. Аны оллагана тохмин үлевинен де ханавтым, антукайым боллагана жол ансамбл ден маннык эти оркестр ихинен бар ансамблы биллади антан токка токка баттасты мебита болдар ден болбута ол хагана антан билин келен бара холовра тутах вокалист оловын де тапсыз бадым болу да ырыларын үчүн мен улуун аннан бу жол группа кибип биттен бөлөккө кибип биттен токта ден кемсемеппин аны күн бүгүн яңа жери улу тоя жабыт акытта үчө бади жол ден ким такой давдай Алғасқа таққы бұты. Әнді ұлығана бейі музыканыр бұлақ бітті. Оны ұлығана Кубанғалы бұт. Кубанғалы бұған тұқ логотип тұқ үйді ғатағы бұт. Оны ұлығана четвер тұр үйді атым. Нота. Нота. Нота тұр үйді атым. Оны ұлығана сыйлай ұр үйді атым. Оның бір өттер бұға мен нота тұқы зеркальны. Он тут будет идем говорит, манк мой гнатался. Он у хакалыки первого теста вид, жол дем была. Где? Он ну это вот он агент кабисте вид, он там был буквально тугар был театр танцы бедненьким блиметен, был он артард вид, он ходил бедненьким еще вадик тахсан келле. Сэбджер бу булгы ирлары сахаматыптары. Анығы қайысқаға әйге әп түбі әндерінен білген бұл ұлы тоя жарғырар ансамбл болақ қатте. Бұл ғырылар, жереті де болуын, дегерен де болуын, түх олар ұрыр бөте ұсана. Қатта қай бөте? Отын тұқ. Әйге көрі көріп болуға деп. Көрі бітінен үшігі бай, әп? Үшігі бай. Оның ұлығына әсәргілді бұрыстой ғырқан болыр. Оның ғырқатыдақ, қайдақ стилгі көр бүт. Стилистизіске, қайдақ ритмна қоңыр бүтін, тұқпытын тұқыдан қанан әрі әбен бері бүт, қанан әрі күтчата бүт. Олығын ұлығына интерегіне. Көрдүйреме интерегіне. Қолыбыры бұл сайын еттегетте, бұл сайын бұрасты ойында «Хытты-хытты сырыды күммет, хытты-хытты күммет үкпіт». Онты бұл ұрғабыдың сайыны бола беге тәтімнен берді бет, кеге үнкілер қамнанарғынан берді бет, өсі ол бұл ғығыр шабырғақтан ұлан асты бұл, оны ол ұны тәңе, жону әргені кітары тәңе, Оғырын көтен үнкілі бет, бұл Бара билер болақ бачы. Оғыр дақ бітеттемі. Хамытығыр, химбітігір бар ұры болады. Сәріп жара, әсі бір ұрын істе қайын. Қанығыр ұрын талар отой. Мейси Кобяков мелодията, Валентин Макаров тұллары, Жалла Хабиппин. Істе қайын. Семебин Аюлга тынын истебин Лыхтын тәңәбе Кәтір күрдуқ күнмейін Бүлітіле әңнен Күннің үйдін мен сетті Thank you.
Жол ансамбл бүгін бияға тыңдарғаны жүттір. Жон Александр Карманов үрітін той күн үйітті біт. Жол ансамбл, жоллоға біппін ден. Үдді өшіге бүйін дөр күн қағанды кейбеттен. Үдді өшіге ұсырын кейіне сүрін үрігітін. Бүгін ұлан үйітіндерділер. Күнді істәшілер, күдіктағыны бүгін тыңдар қоңы музыка кейеті. Жарымында Саха оркестрін үйінен. Ансамбл жол бияқа ғалжыттыр. Дәрем, Василина, ән қағыңыздан бұл театр көлі кейді біккені? Мен музыкальный колледжға үйерін әджен, үйіз курсқа үйерін әджемін келбедем. Но бұл 10 сылым болыр, отын 10 сылым астым дейіқпен барымын. Жа бұл 10 сылы егер театр танцым, егер үйінім, хайыным дейіқпен барымын, ара спектакльдерге, ара оролларға, Лан Тойан, артистан, бо Василина Шарина була на дорогу. Халора, наші дюнки люгін, комстугун, ірилу, ілігін. Это кілде естрадага поп-тарыларга ірігіт бұйт на егін білебет. Ну, то бізді надо қанғын ріптін бар бұл пыт ратта егін хэп. Она жа тубу сұры бәнер кескін кітака бүткер. Хүддән ердюйн. Она матта кейхе қаяндан тұн дүнкілі-дүнкілі Мустата хомустата тутан голодорын бит ыллатык бүтен. Эрендере бит. Жарай, бөлек көттен колора чехей бу уруккыр ылыры ыллы бүтте гетти. Ырыгына екытын бар бакытта бәгіт колора. Урукку матыпка дейкка ду. Матыптен атын була мелодия бол батақ саха матыптарыгар. Ага, саха матыптарыгар. Жа бу устык бапрос ден това дейдеқа беге. Бу икеденче онаға сылыптан намна уже бәс сылбыдыгар үктенен әрәбет. Әлбақты ол туғынан толқыда бұппыт, әлбақты ол туғынан үлелі әсата бұппыт әрәрі, жә бұл туғын бақа таққа лектеқпін барым әп. Тоғыз едірген бір бітарені бұппыт. Бұл қол бұра жереті, тойықты стилі болуын, оғу қайда болуын, ол ұны қайдар білі бәбіт бұл жол ансамбл айылы бұт музыката дұу демін қайы хата бұппыт. Но бұл бұйылғытын бұл Алексей Савинов бігеға өлеге кәлпеті ударник бұт. Жа бұл ударник бұт сөрдәғын музыка айыра біт. Оның жәке қаты кене айбыт ырғаларынан, айбыт ырғаларын бігеге бұл тұллан, сүйіқтән, жаманна жол ансамбл жыңна бәді ұрғыта ден тағарыр бұп бұлу ден біт жа. Бігер әлләк біт, бес сыл бұтығар онны. Жәті бігер әрінде кәтәхер болақ бұт. Кәтәхер бұт. Аны олар үйректа жын болақ ғы бұытынан оны бұрытын нотаға төйірін қаян. Кәлім кенеге тағарын. Осколаға әне үйрек бітте бағар. Сәбжірі күнді істәчілер тұнан дұрғаны көрі істелер от. Бүйін олық қылға стоқтығылға барды бұт, ол кәнеттен де беге салғық бұт. Жол ансамбл тұнан дұрғаны ғалжыттыр. Эфирге тұнан дұрғаны. Тұнан дұрғаны. Күнді істәчілер, күнді көрі өтшілер, еге тұнан дұрғаны көрі істе олар оғыт. Білген бұланы бұ әрәдді кейхалта часыстың беге бұғы эпилге радиата қабыт. Онтон бұ
эпири эхиги өрөбүл күн кеһе күгө караңга көрүү котун сөп окурдук катлаахым болар телевизорго. Ондан ол кенеттен же куяр сетимигер эхиги киренге YouTube-тан бул котун сөп НБК каналыгар. Онна тыңнал дорогон бете Telegram каналымда. Менен Telegram каналга эхиги тыңнал дорогон дин хурутта катна ол онна беги каналды таккан коллега онно Әлбәқ альбомнар, ғыры, тойук, бәқөте бар. Жәрі күнді доғаттар, оттан бүгін бейіға ғылдетілілар. Үнкі театрын, саға оркестрын еңінен тірілі біт. Жол ден, өдәч өй ансамбл. Так, білген бұлдағаны бейіға етіндеріктің бағара бұд. Бей хақылы әрі кроссовердері бұл баққа соғыру скрипачка, Линдси Стирлингтен... Артист, музыкант, композитор, стампеды. Дерестерин. Ансамбл бүгін бейгі тұғына тұрғанға ғалдеттір, жер оқырдық онда скрипка солол ревіп болағына танцыр, әйінна скрубығына, жәмі молодец, наған шөйдігі. Музыканы бетден, жа күдік тағаны ұраты бағайы тұста қабет, күдік бүгінгі бейгі үңгір бұд, ансамбл бұд. Жәрем, оқырдық тоқе қабет, фолк кроссовер, этно фолк кроссовер. Ансамбл дейді, да? Оң бағайты көптің қайдақты. Жәрі, әйге болдағына, білген, бір этнический музыка, әйге тегер өлі жүрден болақ көтті. Қандық бөліктері, оркестрдері, ансамблары сөбілігі түй істі қатты музыка. Бар, кемері, қандық әрі бар,
бухторутага опера бир это билер кыгым мите калены да жутан мен оказывается тугуна ха бүлүрөйүн пинч этническая онна фолк музыканы үксө балладалары онна эп аны мен милиция дебидим эп калыбыр сеп жара калыбыр ким жага истега деп бүлүгүт Атын музыка бар деп бүлүгү ба дегенен баттак музыканы бар деп бүлүгү Мене мне холбро. Тохтаган. Он бу мана ордорабун, мана ордорбаппын ден бу батах. Угу. Сеп. Тохчака хеби холбро бем бу басис бу гытынан русский народный ансамбль гонюретим, русский народный оркестр гонюгун. Хеп. На хеби лиретим. Ота хеби либин этим бота хеби либин. Угу. Хакалы. Кыл. Эмне на хеби либин, хеп. Кыл фольклор. Комустыгын, жерети, начугей. Джазовый сэйшн. Аны джаз. Барадан хэвлюй. Музыканы. Кеме данны ордыр баппын. Оны билеген колыбыра ыры дағаны, репертуар дағаны көрдір бүтігер бігеге арас өттүтін барадан ылан көрөбіт. Қанна дағаны біле қачықты мақа, маны хэвлі әбәппін, бұл бігеге музыка бұдығар маны хатан оньон кылба дегенде мұл баққа бардығар қолынан көрі хаты бұд. Чақчы бұл таңсырға бұл маты, бұл ұры қайда барсан тыған бұл маны болары бітей демет. Бәбдігер әмейе тұрғыду құрды қоңырым бұл. Эксперимент. Аға, істен көрі бұл. Чақчы барсыр дұ барсы бат түден. Нағай баққы жүк үлі бар маңына ембір кроссовер ұңырыр. Тоға дейді аққа білі бұрыстой музыканы ұлан оның жо ұнян көпес бәппет. Ембір бәбет қолы бұра туспа ме индивидуальный музыка бұтын, тоқпытуын, сақалытыдан ембір әрге үкіржік ұстықтақ. Олық кейім әнді қасыған көрден бұлар жығылады дегенде. Сәм, мен қолығыра кәрінгі кәрінгі әдден көрбетім, қолығыра музыка анарға тұмна бөліктерге нұчылай таққа, омықты таққа дағаны консультуалініс сүппілте ғаны бұд. Алаты оланы білге сығылай мандық айымнені, альбомнары істіпе болан қалып деп бұд. Ору қолығыра бейі кассетін атылған бармын толар үстер дейді. Білім бұла қатары бұрда мандық қылғыз төліп еңгер кәлер бұны Хорох рыхтар музыканнар сүрүн үлелерин өдөө катары ардан кебер курду болуп. Эми катары токтоянык дейни. Оро мен ити бем токудан таарудум эпте. Тотерген булганы музыканы дириңди билехин бара булакканы бу кеби үлөдүн бурдан эсе кананы. Ачаны бидере репертуарын. Колура мен ого жаммын тоонсулардакка Это я видел, как кабаре дует академия Дембарбата. Лалета, он на кем это? Скала, да? Скала. Хотя на кулюлях, рыл-рыл-рыл, бөлек тянули этим, то дует. Но то келин, альбом дурн, то лору стипен, олух тағаны, ведюк там нах джазовой музыканы рэбит. Нинан тоғыны сылар, орталыр ортақылы кабаре дует академия, альбомын була нестен карарын рэкен, дистэшлэ, карашлэ. Соғы йоқут, лоха музыканы рэбит. Оны музыкалар олух чақчы, сиппит, коппут. Сэ, эсе тоо ниги хатыбын этектне, но багара эге бу хага ырылыры гына аяптын барабы тийти. Не туура меджириңдик ыллак катына багар сахы музыкатыга улган камсаханы такыктырын сеп тиханды гүн колу бура. Тадерген хим бир үдүттүн олорун эле музган жандар болак кат. Аха. Я Дмитрий эн булагына кота эхи буллага ди. Хэ бу я оркестр гөнүгүт, арас бүлөктөргө эми баргыт. Кайттак же бир эми булагаты. Бу баягат жол ансамблга. Қастар бидеселен ағаты? Әрі бидеселен неделеға бір күн көстебет. Чөйдік олары? Бәбіт күн нәқбіт. Субуғыта. Сөп, хубуғыта айымын ұстабыт. Онына болдағаны ол олырым мұт, туған жүр бұтын, қайдылақ күнар бұтын, токуйдан барын түгінен бәбіт. Онда бұл білген хамай тоқпыт, сылбы сұрықпыт бұл декабрі ғылықтақ, жол бөлеқ, бін болылар ебінен, қомыз туғынан ұстырыя айбытым, оғыларғана. Мен бәм оғылынан барамын, оғыбар қомыз туғынан қайда қойды түйекпен қаттан кәлбетін, туғын бұтын, қайда бұл сайының бұдырған бұл қомыз өскәбетін туғынан оғыбар қайдақ дерейді әқпіне.
Кайда ойдут ёх, пенью ден тураман ие бенен, бу маннык идея бутын кутан куда кудан остория гынан тахарды быт. Ол бу остория бутын тынаг доголынан бу жол бэлёх бетюнен кэпсиан курду, бу Александр Кармановтын кэпсих тэх бит остория гынан мыт. Бу декабрига олон тупудгар үлэли хамны нече мыт, музыканы муталан, бухас биди, этиге, тылга, оролларга, барсыр музыкалары характерны, музыкалары талам мыт, бу үлэли ага хеджа бит. Бастыгы холонны бит. Хотя бы сама жылдарга болар, да? А, бо декабрь, ортото. Ортото. А хотя конюкулдарга ген жататым деке. Жа билим би ырытым музыката стекайын. Тугу талар отой. Бу саңа айым не бут болар, укту ден. Ага, бу ыгыкка. Аспыта ыгыкка. Ага, бу ыгыкка оңар бут бут. Айми аны гыгыт этимнях, норгу тыргадыгар олгуран, чабыргақтан, бу интересіне бай музыката асты. Сәп жәрі, жол ансамбл ұқту ден композицияларына. Тыңдадыр қоңға. Ансамбл бүгін бияқты үгіл жүттір, жәрі күнді қотыр, өкілі тыңнадыр қоңымыт, береметі ұлықшы бұғаты, сөтігіл бүгін бияқы ұстуде бұтығар Дмитрий Винокуров, Жылыстан Никипіреп, Алексей Савинов, Мария Коротова, Иннис Кырбыкина, Александр Карманов, она Василина Шарина. Ола бәтер жол ден артақ ансамбл үгіл жүттаты, де онына ұрынан, тойғынан бұл эпире түмікті қайын. Чорон, чорон бөлөк репертуарыттан ого санам оньюта. Да. Мадды бит. Кең артыгы дәрі
дабыл кыламын итем дирим жоңдор бу. Элбек санам кым нара эн нара мен нара. Сызка борга деп сүлән калак булар калтайга. Калан калбыт санаң, камбат табыт багаң, сәннам калбыт кор буту. Кекке чугас жоннору Антон беттек элінден күндер жылдар ағалар Атын олып долуна илча барар әйгін Қалан қалбыт санаң, қамбат табыт бағаң Сөзден қалбыт қор бұтын Күтін абатын Этенге болуң.